kālāni upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Yassapi dukkhaṃ appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhi ไหว้พระสังฆะ นี้ ไหว้พระธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไหว้พระแก้วสามดวง สดใส ฮักษาภายใน ที่ใจผู้ข้า Kusalā dhammā, kusalā dhammā. นะโม ข้าจะไหว้พระสงฆ์เทวา ขอเชิญพระสงฆ์เสด็จลงมา ฮักษาผู้ข้า ให้มีราศี ไหว้พระพุทธคุณัง ไหว้พระสังฆมุนี ไหว้พระธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ใจผู้ข้า Kusalā dhammā, kusalā